Бастатан туран билигин ханнык баар судаарыстыба дойдуга бэриниилээх, бар дьоҥҥо бэриниилээх киһини ыччат хайдах иитэн таһаарабын диэн төбөтүн ыарыыта буолар. Ол судаарыстыба сарсыҥҥыта, инникитэ. Ону хас биирдии дьиэ кэргэнтэн, улааппыт тиэргэнтэн, нэһилиэк, улуус, өрөспүүбүлүкэ уонна дойду тугуттан тахсар диибин кэрдииһинэн. Оннук. Онон бу Александр Григорьевич олох өпкө эттэ, дьиэ кэргэн бастакы олугун уурар. Төрүччүнү билии, төрөөбүт тылы билии, өбүгэлэри ытыктааһын, кырдьаҕас киһиэхэ ытыктааһын. Бу барыта бар дьоҥҥо бэринии уонна бу төрөөбүт дойдуга бэриниигэ иитии сүрүн акылаата буолар. Биһиги Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылаахтарын кытта алтыспыт дьоллоохпут. Кинилэри кытта санаа атастаһан, кинилэр илдьэ сылдьар өбүгэлэриттэн илдьэ кэлбит ситимнэрин биһиэхэ тиэрдибит улахан эппиэтинэһи дьаһайдыбыт бүгүҥҥү күҥҥэ. Уонна ону биһиги хайдах кэлэр ыччакка тиэрдэрбит, оннук биһиги сарсыҥҥы Сахабыт сирэ уонна бүтүн Модун Россия сарсыҥҥыта буолуоҕа.